Sarebbe uno strumento che vicini muratori per livellare i muri. Dunque. Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare sta crianza, ognuno ha da tenere sto pensiero. Ogni anno puntualmente questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con il fiore adorno o logo marmorizzi Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura a me dopo di aver compiuto il triste omaggio. Maronna, si ci pensa che paura, ma poi faccio tornare a me coraggio. Fatto è chi statemi a sentire. Si avvicinava l'ora da chiusura, io tomo, tomo, stavo per uscire, buttando l'occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che corona un battuto sotto una roce, fatti lampadine, tre mazze rose, una lista di lutto, cannella, cannelotte e salumi. La piazza cantata un besto signore, c'è stava una tomba piccerella, abbandonata, senza manco un ciore. Per segno solamente una rocella, in coppa roce, appena si diceva, Esposito Gennaro, né Turbino. Guardandola che pena mi faceva, sto morto senza manco un lumino, questa è la vita che per me pensare, che ha avuto tanto e chi non dava niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure alla comune era per sé. Mentre fantasticava sto pensiero men, si era già quasi fatta mezzanotte in manette, in giù prigioniero, morto di paura, annanzi cannalotte. Tutta una tratta che vega lontano, due ombre avvicinarsi aperta mi pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto increscetato, dormo, o è fantasia. Ate che fantasia non marchese, con tuba, caramella e copa strana, chi là da presenza un brutto arnese, tutto fedente, ecco una scopa mai. E chi l'è certamente da cenare, o morto pure lo scopatore pensai, da sto fatti non ci vedi chiaro, sono morto e sarebbe una questura, potevano stare me quasi una palma quando marchese si ferma le botte. Stavolta, e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei sapermi la carogna, con quale ardire e come avete osato di farmi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso, la vostra vicinanza puzzolente fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, e non mi avesse fatto questo torto, mia moglie è stata abbastanza passare, io che poteva fare, io era amore, se fosse viva la faria contenta, piglia sta casciolella che quattro se proprio mo finga sto momento, me ne trasesse rinvenata a forza. E cosa specchio tutto malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza, se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza, fammi avere sta violenza. La verità è che mi sono scocciato le sentite e si perde la pazienza. Mi scordo che sono morto e sono mazzato. Ma chi ti crede di essere un Dio? Che dentro può capitare se mi vuole morto, si tengo morto so pure io. Ognuno combinato è tale e quale. Lurido porco come ti permetti? Paragonarti a me che binatali, illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali. Tu quando la Pasqua Epifania, dopo mettere una pinta il cervello, e stai manando ancora in fantasia. A morto sai che re, eh, Marinella, vorrei un magistrato un grand'uomo, trasegna sto cancello fatto di un cane forza tu, la vita è pure un uomo, tu non ti fai ancora di sto culo, perciò stai a sentire un forestiero, supporto mi dici che ti è morto. Sti pagliacciati fanno solo le vive, noi siamo serie, apparteniamo alla morte.